Balipathar along EM Jagat Singh Intipet Hormo Keron. Pini pai ni Paitrok Arni, Lakha Inkora Hini, Sarupathar constituency Angkang Aparman, Sorkar pen Nankili Asonason Ahormo, EM Jagat Singh Inti Adindeng pen, Pini Balipathar number Adarso Amitanga Hemalong, Keron Pon. Lebangso say anar lupor pai krisira chiti mapor pensi pangching pon lepena prangsi ranamai pisi pangching pon lebangso mailong BJP Sarupathar mandal amai phu lakhiram rong pipen kachipa hempu pona mailong aluhi aman pen EM Jagat Singh Inti chitongdun Junbang Hunaram Sinar pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Nangkipali sports equipments agriculture equipments ball basket bag bohi chitimalan Tarpolin hon highway chiron ponjia phansi mai kangni pusi mai athipi alam clardak pen thanpon mailong kachitong dun Karbiano Autonomous Council EM Jagat Singh Inti pen lam thegi jai pon ke damtang ningkan ko an pen roni kapre party atum council charilo sita Sarupathar constituency alam EM kelong dun de rajok ko an kachin thudunang jia bang chin thudunde deadlo sita non BJP ka chari pen ahut Sarupathar pen EM kelong dun pen non an masap kachin thurabang dolo leben sarkar pen nangkile ahormuta pinang radaphan chiron pononglo pusi ningji lasinon ke bangji MSC kilika hot sitame puthot cherap cheto dun pen BJP aphan pahai dun thora ke chunche ke dolong ason amunganta pajun ponthulongpo towar lang hemso sakuri punoi kapre kason anta papling longpo pusi ningji leben sarkar pen nangkile ahormu kachitong dun aluhiatu ari dengpensi radaphan pajir bono Hanjang Nang Sopen, Jameson Teron, Lapen, Trisonik K, Karbi Daily News.